Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsaa sawv dlawg xws le kwv cov Moob nyob Meskas teb, Thaib teb, Nplog teb, Suav teb, Nyab Laj teb, Australia, Fab Kis teb, Canada. Tau ob peb nub lug nuav mas nov tsoom kwv tij neej tsaa sawv dlawg tus hlub tus yau tus laug tus hluas, has txug Paj Yeeb Tsheej txuj kev sib tw nam nkauj ntsuab le sib tw txuj kev zoo nkauj ua zug koom nyob rau lub nplaj teb nuav. Mas xws le kws muaj ib txha tas koj ca le vote rau huv Facebook pais xwb ces moog xwb ces nwg yuav tau yeej lawm. Tab sis qhov no kuv xav tas yuav tsis muaj tseeb. Los yog leej twg yog tug paub has tas vote huv Facebook pais ca le pass, ca le nwg ca le nkaag moog tau ib theem rau huv no ces yog peb txawm nyob lub teb chaws twg los peb yeej tau vote paab. Tab sis qhov no kuv xav tas yog suav dlawg txuj kev xaav xwb. Suav dlawg cav ua zug koom, tus Maab tus Suav tus Moob tus Nplog tus dlaab tsi tus Thaib dlaab tsi los puab yeej txhawb, tus Meskas los puab yeej txhawb rau Paj Yeeb Tsheej txuj kev kws nwg tuaj xeem txuj kev zoo nkauj nyob rau teb chaws Amelikas no. Tsis paub tseeb has tas yog tuaj xeem no es mej ca le vote online le no moog xwb es nwg puas pass tag. Tsaam yog mej lam has mej lam qw raws le mej lub sab xav xwb. Qhov no peb cov kws nyob rau teb chaws no peb tseem tog me ntsis tas saib puas tseeb, yog tseeb no peb mam le vote paab. Tab sis has rau ib co, kuv noog mas zoo le kws mej has ob peb nub no mas mej yuav ua rog le na. Npaum nkaus le kws mej nov tsis tau ib qho dab tsi le nov kiag ib qho mas coj tuaj has mas, twb tsis yog has qhov zoo xwb has mas npaum nkaus yuav ua rog le, kuv kuj tsis nkag sab mej le has lawm. Mas yog has tas yus muaj sab paab yus, yus txawm tsis paab hab yus yuav paab los yus kuj tsis txhob muab coj los mus ua ib qho teeb meem, ib tug has ib tug txhaum, ib tug has ib tug nkaug. Yog koj muab xav nws zoo le nuav no ces txhum tau tas peb cov Moob yeej tseem tsis tau sib hlub le. Tus kws hlub los yeej hlub txaus dlhau lawm, tus tsis hlub los yeej tsis hlub le. Tab sis mas yog le tias txawm tsis hlub los nyob twj ywm, tus txawm paab lawm los nyob twj ywm txhob qw. Mej yim qw ntau tias thiab mej yim luj xwb. Kuv saib raws le peb cov Moob no mas zoo nkaus le kws xav xav has lus tej teeb meem le. Nov kag tsis tau ib qho dab tsi le, nov kag mas ua yuav cav ntsau ntseb moog thoob plaws lub qab ntuj no le mas sov. Tus has zoo has phem los muaj, has sab has qis los muaj le. Txuj kev has no yog koj txuj kev has, koj nyam le cas koj kuj has le ntawd kuj tsis ua caag na. Nyob ntawm nyas nyam nyas nyas has nyas tab sis mas kuv noog mas zoo nkaus le kws yuav muaj teeb meem le. Tsis yog muab has coj lug kuv, suav dlawg muaj kev haum xeeb, suav dlawg muaj kev sib hlub. Moob Nplog mas Moob Nplog cuab Moob Nplog zaj tuaj ntag. Moob Meskas mas Moob Meskas cuab Moob Meskas zaj tuaj ntag. Moob Thaib mas cuab Moob Thaib zaj, Moob Nyab Laj mas cuab Moob Nyab Laj zaj. Vim ntau cov kuv tsis pum tuaj tas tsam dab tsi le tias yog Moob Fab Kis, Moob Australia, Moob Canada, Moob Suav. Tab sis nyob rau peb lub teb chaws no kws xws le Nyab Laj teb, Nplog teb, Meskas teb mas yog cov teb chaws kws tawm tsam sib tawm tsam heev tshaj plaws na. Vim rau qhov tas teb chaws Nplog no mas yog communist, teb chaws Nyab Laj los yog communist. Ces zoo nkaus los puab tsis tshua nyam cov Moob teb chaws Meskas hab no ces Moob Meskas ua ib yam dab tsi tsis txaus puab sab le. Tus kws yuav tua Moob Meskas los muaj, tus yuav ntaus Moob Meskas los muaj le, tus yuav tso dlaab tuaj tum los muaj le, tus kws yuav lom Moob Meskas los muaj le. Mej ua ib co Moob yog mej yuav sab phem luaj mas. Txhob khwv sab phem, yus yog ib co Moob, txawm zoo hab phem los koj mus tom tej mab tej suv los tsis pub koj noj, Moob txhad los pub koj noj. Mej xaam has tas nyob rau lub teb chaws Amelikas no, teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj, es koj mus txug es luag yog Moob es luag txhad le ntim pob su rau koj, luag txhad le muab ib paum dlej dlawb rau koj haus los yog ib pas dlej rau koj haus. Koj mus txug tom luag, luag twb tsis pub ib yam dab tsi rau koj le na. Es yus yog ib haiv Moob, yus yuav tsum sib hlub, txawm yus tsis paab los kom txhob has lus phem phem. Ua tus kws txawm paab lawm los hnov luag has lus yam los yus txhob ua heev heev tuaj. Qhov no mas kuv muab saib tau ob peb hnub no mas zoo nkaus le kws lub nplaj teb no mas ua zug koog txuj kev kws zoo nkaus Paj Yeeb Tsheej tuaj tim no yuav ua rog le na. Yuav ua rog le twb tsis yog muaj lwm yam es has xwb, tseem zoo nkaus le Moob Meskas hab Moob Nplog, Moob Nyab Laj mas yuav sawv sib tua le. Txaus ntshai dlhau lawm. Nej qhov le mas khib mam thiab thiab na, khib mam peb cov Moob los zoo nkaus le tsis muaj kev kawm le. Tus kawm ntawv sab sab los zoo nkaus le kws tsis paub tuaj has ib lus dab tsi rau cov kws naj nub tuaj sib cav sib tshem no. Uas tus tsis paub dab tsi le los cov tuab neeg kws ntse los has ib lus xwb los zoo nkaus cia li tau qaug le lawm. Mas ua heev tsis heev mas nthe huv xov tooj, huv Facebook los huv YouTube mas nthe npaum nkaus le kws nws twb yuav tawm huv lug tum tuab neeg le no na. Peb cov Moob mas peb tug cwj pwm xuab xuab le nuav mas coob leej ntau tus, tej tus tib neeg kawg zoo nkaus twb yog laus tsis txawj noj mov lawm los tawm lus has mas cas has nyaav kawg hab no. Ua tej tus mas dlaag dlaag xwb, has lus mas nov lus kom ncauj zoo xwb mas has mas npaum nkaus li kws nws twb nyob hov lawm. Tus cwj pwm tsis zoo, tus cwj pwm no yog tus cwj pwm tsis zoo rau Moob na. Xws li kws pum tej tus tib neeg kws muab xuv xwm has xuv xwm mas dlaag dlaag xwb. Nws twb tsis tau nov los nws ca le kwv yees nws has mas dlaag npaum nkaus li kws nws nyob hov nws yog tus kws pum lawm. Cov kws muab xuv xwm los ib co xuab kawg nkaus los. Yog muab has mus has lus no tias has txwm ntawm kuv tus kheej no kuv tsis nyiam muab xuv xwm vim rau qhov tas xuv xwm no mas yuav tsum yog yus nyob hov es yus nov kav los has, los yog muaj ib tug tuab neeg kws nws yeej paub zoo zoo nws muab cev kav tuaj rau yus has no mas kuv txhaj le kam has. Uas yog tas koj nov los kom ncauj ua zus los nyob los ib sab teb sab chaw koj cia li mus has no mas yog lus Nplog tas khib tuab no na. Ua lus Thaib mas khib tuab npe npe no na. Vim rau qhov tas kuv muab has ne kuv pheej muaj ntsis txaus lus. Vim rau cov Moob no muaj cov dlaag dlaag na, muaj ib co has xwm tooj cua mas has xuv xwm mas twb tsis muaj li nws has li los has ib zag ib zag npaum nkaus li kws nws nyob hov lawm. Mas peb txhob ua li nuav, yog yus ua ib tug tib neeg muab xuv xwm, yus ua ib tug tib neeg kws yog tuaj has lus rau social media no mas yus yuav tsum tau has qhov tseeb tseeb, has qhov zoo zoo. Yog koj nyam dlaag tso dlaag no kuv kuj tsis has. Koj nyam tso dlaag no kuv paub lawm, koj tus YouTube los koj tus Facebook mas koj nyam dlaag ua si, koj nyam joke los yog comedy no kuv kuj tsis has. Uas yog has tas koj tsis yog tus tib neeg tso dlaag es koj yog tus tib neeg has lus tag tag, has rau teb chaws yuav no mas xav kom koj paub zoo zoo koj mam has. Xws li kuv pum ob peb tug kwv tij neej tsaa nyob rau teb chaws Amelikas no kuv kuj tsis xav has tas nyob rau lub xeev twg na, vim rau qhov tas kuv has tas puab yuav paub tias leej twg no tsam ib plag puab tu sab puab chim rau kuv. Tab sis raws li kws kuv hnov ntau ntau tus phooj ywg los yog ntau ntau tus kwv tij has xuv xwm nyob rau teb chaws Amelikas no mas dlaag dlaag xwb na. Twb tsis muaj li nws has li los, lam tau lam has li khib tuab no. Lub lus Nplog khib tuab no mas yog tib neeg ci dlaag. Kuv tsis yog luj hlub teb chaws Nplog tab sis mas kuv luj hlub Thaib teb tuaj nyob rau teb chaws Amelikas no tab sis mas kuv hnov lub lus Nplog lawv khib tuab no mas yog lub lus ci dlaag na. Zoo zoo tso dlaag lawv khib tuab no kuv lam muab tso dlaag ua si xwb. Tab sis mas kuv yeej has ncaj rau mej tas yog leej twg muab xuv xwm es lam muab xwb no tes thov txhob muab muab lawm, ib tsoom tib neeg luag tsis paub tes luag yog cov tib neeg kws tsis txwm pua ne yom, tsis teeg kawg loo tes koj has cas tes luag ntseeg lawm hov tes luag muab coj mas has thoob ntuj thoob teb lawm no tes yog koj muab xuv xwm, koj tsis txawj muab xuv xwm tes thov koj txhob muab. Es cas luag tej kws ua li Amelikas professional los mas muab es peb mam noog xwb tsis ua cas. Kuv tsis thuam mej, kuv tsis thuam mej, kuv xav kom mej ua dab tsi mej has dab tsi los has kom nws yog yog es lub teb chaws noog lawm los luag txhob paub tas yus has tag tag hab yus muab tau xuv xwm zoo es luag has luag coj mus yus cov xuv xwm coj mus thaam rau tom tej los zoo li kws yus cov xuv xwm muaj qab hau es luag txhaj le xaav tuaj saib yus. Ntev moo no tes luag hluav lawm ces luag tsis xav saib yus vim rau qhov tas yus ci dlaag xwb no na. Muaj ib tug kwv tij nyob rau Saint Paul yav tag los mas kuv kuj yeej noog nws kawg nkaus lawm. Nws has xuv xwm mas kuv yeej naj hnub naj hmo noog nws lawm, nws cov video kws kuv saib tau nyaj mas ntshe twb tau txwm phaav lawm na. Tab sis mas tom qab no nws kuv pum tias nws lam tau lam muag caav rub rau no lawm, has ua dlauv ua dlig lawm ces zoo nkaus li nws lib phav phuaj lawm ces koj tej neeg yog koj yog ib tug tib neeg social media yog koj coj li no no tes ib ntus tes koj ntsa lawm vim rau qhov tas lub neej tam sim no mas peb muaj cov tib neeg txawj ntse coob coob os. Luag noog koj has lus ob peb lus kag yog luag saib koj tsis tseem ceeb tes luag tsis saib koj li lawm. Hab peb cov Moob mas kuv has ncaj ncees los qhov no mas tsis yog kuv tsis tau view na mej suav qhov dlai kuv has tab sis mas kuv has rau qhov tag tag. Peb cov Moob mas yog koj ua tej yam zoo zoo koj mus thaij roob thaij haav, thaij teb thaij chaw zoo zoo rau puab mas puab tsis saib na. Tab sis yog koj mus tso kev sib ntaus sib cav sib tshiab ua lwj ua lam mas tej yam kws qas neeg no mas ua tuaj plag xwb mas koj cov view mas txwm phaav leej na. Tsis has dleeb has ze ze has ntawm kuv xwb. Kuv qhov channel kuv ua zoo xwb kuv nyam coj tej kwv tij neej tsaa mus saib teb saib chaw saib ub saib no tej yam kws zoo. Koj tus YouTube koj saib zaaj movie hov mas zaaj YouTube hov mas ob peb hnub mas nyam qhov nce txug 100 leej xwb na. Yog tej thaum kuv mus pum puab cov clip puab share lam lam kuv muab tso mas tuaj plag phaav leej na. Mas kuv xav kom peb yuav Moob tis, cov hluas na, cov hluas na, cov laus mas kuj tsis cas pes npaum cas lawm rau qhov puab lub hnub nyoog laus tes puab nyam ua dab tsi puab nyam saib dab tsi los kav lam tsis ua cas tab sis mas tsoom hluas suav dlawg na mej yuav tsum nco ntsoov tas Tej yam kws lam lam hab tej yam kws tsi zoo los sib cav sib tshev peb txhob mus saib na. Tej yam kws yug tsoom Moob coj yug mus saib kev txawj ntse, saib mus saib teb saib chaw, saib tej yam kws zoo es yuav paab tau yug, mas qhov no yog ib qho kws zoo, kuv tsi thuam mej na. Tab sis mas raws li kws kuv tso YouTube qhov no mas tsi yog kuv tsi tau view, kuv has mej, has kuv tau view, kuv tso mej txawm tsi saib los kuv tsi xav li cas na. Ntawm kuv tus kheej kuv tso mej txawm tsi saib los kuv tsi xav li cas. Vim rau qhov tej tus ua li tej laus has 10 tus nyam yug los tej zaum muaj ib tug tsi nyam yug ces qhov no yug tso es luag tsi nyam yug los kuv yeej tsi xav li cas, tsi tu sab na. Tab sis mas xav has rau cov hluas hab peb cov Moob has tas kev kws peb yuav mus saib YouTube saib tej yam dab tsi no mas peb yuav tsum saib has tas kuv saib yam no es kuv puas kawm tau ib yam ntse, kuv puas kawm tau ib yam kws kuv txawj cia luag paab rau kuv tus kheej. Feem ntau ntawm peb cov Moob tias saib kev dlaag kev sib cav sib tshev sib ntaus lub nplaj teb no mas ua zus koog no mas, koj tso koj clip video rau huv YouTube mas tuab plag xwb mas 20 30 phav leej tuaj saib lawm. Ho yog tas koj tso zoo zoo mus tshaam teb tshaam chaw los coj mus saib teb saib chaw kws yuav paab tau rau yus lub neej, yuav paab tau tej yam kws yus muaj kev txawj ntse mas Moob tsi saib li na, Moob tsi saib, Moob mas Moob tsi nyam kev zoo na. Luag lam hais tej ne mas luag yeej muaj cov tib neeg zoo nuav hab, tab sis mas raws li kuv mus saib luag cov YouTube mas luag ua zoo mas, ua tuab neeg mas tuaj sib laub sib lug li, tuaj txug miv liam tuaj saib li, luag ib nyuag qhov me me qhuav tsawg tsawg xwb los li kws luag piv txwv tas muab piv txwv tas txuj li nyuag tuaj lub xwb los tuab neeg mas tuaj saib miv liam li na, tuaj saib txug lab leej na. Peb cov Moob koj txawm ua zoo koj has lus zoo npaum cas los zoo nkaus li kws tsi thaws Moob cov pob ntseg na. Vim rau qhov kuv muab xav li Moob yog ib cov tuab neeg tsi nyam zoo na. Moob yog ib cov tuab neeg kws tsi nyam kawm txawj kawm ntse, tsi kawm txuj kev zoo. Qhov twg phem tshaj Moob saib qhov ntawd, qhov twg sib ntaus sib tshev sib cav ua drama mas Moob mas pua phav leej tuaj saib xwb. Qhov no kuv xav ntawm peb cov Moob ib nyuag yuam kev zog lawm. Muab has tias kuv yuav has ntau, has txug qhov kws kev sib paab Moob puas tab nyuam qhuav pib has tias yeej yog lawm hov. Ho qhov kws lug saib YouTube los ua YouTube tias yeej yog lawm hov. Moob saib txuj kev dlaag xwb na. Moob dlaag Moob nyam txuj kev dlaag xwb, txuj kev zoo Moob tsi coj. Txuj kev kws ib qho dab tsi yuav paab rau yus haiv tuab neeg kom muaj kev sib hlub sib paab sib muaj kev vam meej rau yus haiv tuab neeg mas Moob tsi saib li. Qhov twg phem tshaj mas Moob saib qhov ntawd xwb. Mas tub lug txug tam 21 no Moob txhaj tsi vam meej na. Tub lug txug tam 21 no Moob tseem nyob tom qaab, has txug kev ua dab tsi los Moob yeej tseem poob qaab. Moob tes nyuam qhuav lug nrov tau ob peb nyuag tug, ob peb tug nyuag das las no li kws xwv li kws Xwv Nis Xam lauj, Eden lauj, muaj rua Paj Yeeb Ntshav lauj. Feem ntau twb tsi, twb muaj suab muaj npe los twb tsi nrov na. Xwv li kws Ntaj Thoj lauj, puab cov no mus rua Kub Qav Kawv lauj, puab cov no twb yog ib cov das las kws nrov tshaaj, muaj suab muaj npe los tuab neeg twb tsi tshua txhawb na. Puab yeej txhawb hab tab sis mas tsuas yog tham ma das xwb na. Xws li kws peb cov Moob kws twb muaj ib tug tub ntaus muag yom, nyob rau teb chaws Suav, hu ua dab tsi Moob Xyooj na, nyob rau teb chaws Suav kuj yog ntaus muag nrov sab plaws, tub champion twb tsis muaj Moob txhawb. Ho lug txug ib tug tub hu ua Nruas Vwj nyob rau Wisconsin los li cas, twb yog ib tug tub ntaus muag Moob twb tsis tshua txhawb. Mas peb cov Moob tsis muaj kev sib txhawb vim rau qhov tas koj ua qhov zoo, yuav coj yus lub suab lub npe coj mus rau lub nplaj teb no kom luag paub txug has tas yus haiv neeg Moob yog ib haiv neeg zoo no, mas nrov nyuaj kawg nkaus. Tab sis yog tas koj ua qhov phem phem no mas tuab plag xwb mas, koj tus YouTube los koj tus Facebook mas tuab neeg mas tuaj saib txug million million tus tuab neeg xwb. Peb cov Moob tsis tsawg, peb cov Moob no kuv muab twm li kws kuv tsis paub tseeb has tas tus cov nuas los yog tus lej kws Moob nyob rau lub nplaj teb no, population nyob rau Moob nplaj teb no yog pes tsawg lab leej, tab sis mas kuv guess has tas yog yuav tsum tshaj 20 lab leej. Mas txwj li kws kuv xeev xwm los ua tuab neeg kuv paub lug, kuv tuaj txug lub teb chaws Amelikas no, Moob tsis nyam txuj kev zoo. Cov kws nyam yeej muaj hab, tab sis mas tus tuab neeg kws nyam txuj kev zoo tias luag muab npog twb yuav caj lawm, luag tsis tham tsis qha lawm. Ho tus tuab neeg kws luag tuaj qw luj qw yau qw hlub qw yau nyob rau Facebook los YouTube mas sim neej no tuab neeg mas saib million xwb na. Muab piv txwv li kuv hnub kuv nyuam qhuav mus txug LA kuv mus thaij tau ib daim movie zoo zoo nrog LA coj lug nrog rau kuv tib neeg tsaa tau saib na. Tau ob peb hnub no nyuam qhuav nce 20 leej tuaj saib xwb. Qhov no kuv kuj tsis chim, kuv tsis chim, kuv tsis plas nam leej twg, kuv tsis condemn leej twg. Tab sis mas kuv has tas peb cov Moob no kuv muab sim li no saib tas peb cov Moob no tsis yog ib cov tuab neeg kws peb nyam txuj kev zoo, peb nyam qhov tej yam kws phem. Yog koj ua phem no ces puab saib os, koj ua zoo ces luag tsis saib ces them tau tas peb tsis tau txawj xaav tas peb lub neej peb yuav ua li caag, peb cov Moob peb yuav ua li caag txhaj le peb txhaj tsis txaj no ces Koj tas kuv muaj hab tsawg tsawg li no mej suav qhov dlawg xwb. Nyob zoo mej sawv dlawg na, cov phooj ywg sawv dlawg, txawm kuv ho tau tsawg tau ntau, ho tau sib tau nyav los kom sawv dlawg zam txim pub rau kuv. Kuv tsis yog has koj ib tug xwb, kuv has tag nrho peb tsoom Moob kom peb hloov, peb coj, kom lub neej no peb txhob ua li qub lawm. Es yaam twg zoo, yaam twg kws yuav tsim txaj, yuav paab yus lub neej, yuav benefit rau yus tes peb le mus saib, peb le mus kawm. Tej yaam kws ua dlog ua dlig kws qw hlub qw yau tes peb muab tso tseg. Es txawm kuv ho tau sab tau tsawg rau mej suav dlawg lawm los zam lub txim pub rau kuv na. Ntawm nuav yog Tij Laug Nplooj Story los yog Npev Lis Xyooj nyob rau Alaska. Es zoo sab tau ntsib mej suav dlawg. Sib ntsib dlua.